Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 5, a neu 17 pan 19 ciang. Kei pen thukham ahi zongin, kamsangte thuhilhnate ahi zongin, a beisak dingin hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. A beisak dinga hong pai ka hi kei a, a kicingsak dingin hong pai ka hi zaw hi. Bang hang hiam cih leh a man takpi kong gen in ah, van le lei a mangthang zongin, a vekpi in a kicin matengin hih thukhamte a neu pen ahi a, laimal sutvom neu khat nangawn ahi zongin maimang ngei lo ding hi. Tua ahih manin hih Pasian thukhamte lak pan a neu khat nangawn palsat a, midangte zong a zuih loh nadingin a hilh peuhmah vantung gam sungah a neu pen hi ding hi. Ahi hangin thupiakte zui-in midangte a hilh peuhpeuh vantung gam sungah milian hi ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. A zahtakhuai kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 5, a neu 17 pan 19 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah thukham i thupitna hong gen hi. Aman bang ci hiam cih leh, kei pen thukham ahi zongin, kamsangte thuhilhnate ahi zongin, a beisak dingin hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. A beisak dinga hong pai ka hi kei a, a kicingsak dingin hong pai ka hi hi, ci-in ah gen hi. Tua banah bang hang hiam cih leh, a man takpi kong gen in ah, van le lei a mangthang zongin ka thupiakte khat zong mangthang lo ding hi, ci-in ah amah i a thupiakte i a tangtun ding zia kiptakin, khauhtakin hong gen hi. Tua ahih manin leitungah i et ciangin Pasian i deihna pen kicing den hi. Pasian i a deihna bangin piang hi. Pasian i thukham a thupiakte tangtung hi, a cih bangin piang hi. Ahi zongin ah Pasian thu i up loh ciangin ama deihna bangah a pian hun ciang eite a lungkim zo lote i hi hi. Tua bek tham loin i upnate a picin loh ciangin Pasian i cih bangbang zui nuam lo. Thukham i cih limlim, Pasian i thupiak i cih ciangin ah mi tampite in ah a kihtakhuai, a lauhuai danin ah mu hi. Positive in mu lo, negative in mu. Thupha ngahna, hoihna in mu lo in ah a lauhuai in mu hi. Inn ah sikan a nei, sikan a liante, sikan lian hi ci-in ah hih inn sungah sikan tam hi ci leh kikihta pong hi. Ahi zongin sikan i cih pen nuntak nading, nopsak nadingah a kibawl hi zaw hi, thukham i cih. Ahi zongin ah mi tampi takin thukham zarah hi, thukhun, thupiak tam le nawm ci ni. Ahi zongin ah a phoih a si, kipawlna khat teitei, innkuan sung, bangkua sungah, pawlpi sungah gam le lei a ding thukham a nei lo, thukhun a nei lote khangto ngei lo hi. Tua thukhunte in ah mite mawhsak nading hi loin, a thumangte thupha piak nading, khantoh nading ahi zawkna thu tuni Lai Siangtho tungtawnin i Topa Jesu in theisak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah hih thukhamte a beisak ding lo, Mosi tung pana thukhamte zongin kamsangte thugente pen a maimangsak ding ka hi kei, a kicingsak dingin a hong pai ka hi hi, ci-in ah thukham i manphatna thu gen hi. Tuni-in ah ei mi tampi takte in ah Pasian thu i up ciangin ah bangmah thukham kisam lo hi, zuih ding kisam lo hi, ci-in ah ut ut in ah thukham i a manphatnate a thei lo a, Pasian deihna tawh kilehbulh a gamta mi tampi i om hi. Tua pen khial mahmah hi. Gam khangto khat, innkuan sung a khangto nuam khat, mi khat a khangto nuam khat in ah thukham zui in ah, tua amah i thukhun a zuihna in ah nuntakna hong pia hi. Tua ahih manin eite in ah i leitung nuntakna mahmah ah ni khatin bangteng hih ding ci-in ah thukhun i sep ding, i bawl dingte timetable i neih kul i thunget nadingte zong timetable i neih kul hi. I an nek tui dawn dingte zong zingsang bang ne ding, sun ne ding, nitak bang ne ding ci-in ah timetable i neih kul hi. Tua bangah i neih ciang bekin ah a kikhangto pan hi. Tua ahih manin gam khangto i cihte in ah thukham a zuite hi. Pawlkhatte in ah ut bangin ah ut hun hunin an nek nop hun ah ne ziauziau, lup nop hun ah sun le zan khen lo lum ziauziau. I hih nop bangbang tua bangah a hihte pen a khangto lote hi. Tuni-in ah khualzin gamvak mi tampi tak i om ding hi. Inn panin ah ki-ukna kician sungah om lote, sikan a nei lote koikoi pai ta leh thukham kihta in ah thukham zui zo loin haksatna tuak hi. Ahi zongin ah inn panin ah sikan tak tawh a khangtote in ah a paipaina ah nuamsa hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i kha ading zong sikan i neih kul hi. Sang i kah zong ciangin ah sikan a neina mun sang, sikan tak tawh a ki-ukna mun sangah kikah nuam hi. Border song hoih i cihte pen bang hun a laisim ding, bang hunin bang hih ding cin siate in hoih takin na bawlsak hi. Tuni-in ah eite in zong i pawlpi in i kha nuntak nadingin ah sikan hoih takin thupiak hong bawl hi. Zingsang thungetna, sun thungetna, nitak thungetna, lup thungetna, tua kikalah zingsang le sun kikal thungetna ahi zong zatehte ading tua bangin ah thungetna tuamtuam hong bawlsak hi. Kum khat sungin i sim ding Lai Siangtho hong bawlsak in ah tuate i zuih ciangin kum thum a cinte a pat pan a tawp dong a kizo ding hi. Tua pen pawlpi in ah Pasian tawh i kizop zia ding, kha nuntakna i ngah zia ding hong hilh hi. Ahi zongin ah i ut bangbang sim thei lo maw cih tua kikham lo, a hiang sim lo a phamawh dingin ah a hong bawlsak ahi hi. Tuate a valah i sim zawh zahzah a kisim thei hi. Tua pen i pawlpi mahmah in sikan a neihna, i kha nuntak nading lam hong lahna hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih Pope Leo the Great in ah bang ci hiam? Thukham a kizuihna munah bang aw za ding hiam cih leh, Topa Jesu in tuisawpna a san laitakin ah vantung panin aw khat ngingin, "Hih pa in ka it ka tapa hi, ama thu na mang un," a cih kiza ding hi ci-in ah gen hi. Cihnopna in ah Pasian thukham i zuih sialsialin, pawlpi thukham i zuih sialsialin, gam le lei a pana ang kibawl thukhamte i zuih sialsialin, ei mihoih, midik i hih manin, gam sung mihoih i hih manin ah thukham i zuih ciangin a tung panin ah i ngah ding thaman tampi om ding a, "Hih pa in ka it ka tapa hi," ci-in Pasian in ah eite hong tangko ding hi ci-in ah Pope in gen hi. Tua ahih manin eite in ah hih thukham zuihnate, i thungetna mahmah zong, i pawlpi i thungetnate, tuate thupitnate phawk ni. Tuni-in ah sikan a nei lo, thukhun a nei lote in ah an ne ta leh a ut bangbang, nisim a ut hun hun a mawk ne, thu ngen ta leh hong zing pakiman, nitak dong a ut peuhpeuh ci, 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 a kammal kibang den, zingsang sun nitak cih khen tuan lo, lungsim a piang tawm banga timetable nei lo a nungta, tuate pen sikan nei lo, Pasian deihna tawh kituak lo. Tua khit teh hih thupiakte khempeuh mi tampite in ah hih banga sikan neihna pen a deih lo zong om hi. Ahi zong a khangto nuam mi khempeuh in ah sikan a manphatna thupi in ah Topa Jesu kammalte zong sikan tak tawh zui hi. Tua ahih manin tuni-in ah Topa Jesu in ah amah leitung a hong paina pen mi tampite in ah telkhial in ah sikan teng a kiphiat mang, kamsangte thugente, Mosi thugente a maimangsak ding sa hi. Tuni-in zong leitungah i nuntaknate pawlkhat in democracy ngah lehang i ut banga a kigamta thei, ut bangbang sep theih a, mawhna i bawl nop leng bawl theihna khuan a khuan a kingah a sa mi tampi om hi. Democracy i cih zong ut bangbang sep theihna hi lo in ah, na hoih sep nadinga a kibawl ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah sikan neihna, Pasian thupiakte zuihna, tuate pen a thupitna Topa Jesu in hong gen hi. Kei pen tuate a phiatmang ding ka hi kei hi, a kipsak semsem ding ka hi hi ci hi. Tuni in ah i gamah democracy i ngah ciangin sikan i neih semsem ding a kisapna thu zong i phawkkhol ding kisam hi. Pawlpi sungah zong i lut ciangin ut banga om ding cih hi nawn loin pawlpi hong hilh thute khauhtaka zuih semsem ding a kisapna thute i phawk ding kisam hi. Gam khat mun khat ah i pai ciangin hih munah bang sikan kizang hiam, hih munah bang thukhun kizang hiam cih tuate kanin tuate i zuih a le nuntakna man tawh a nungta thei i pan ding hi. Tua ahih manin leitung nuntak nading ahi zongin, kha nuntak nading ahi zongin, Pasian thupiakte, Pasian thukhamte zui-in, thukham zuihna in ah nuntakna hong pia hi ci-in ah thukham zuihna tawh i nuntak zawh nang hanciam ni. Pasian i itna pen ama deihna, ama thukham i zuihna tawh i lah ding kisam hi. Tua bangin i lah ciangin ah eite in ah Pasian hehpihna a ngah semsem ding i hi hi. Pasian in ah eite pen itna hehpihna tawh thupha hong pia hi mah taleh, eite in ah ama deihna i zuih loh ciang, a thupiakte, a thukhamte i zuih loh ciangin ah ama hong piaksa thuphate nangawn zong kingah kim zo lo hi. Tua ahih manin Pasian in eite a ding hi, eite a dingah a hong piaksa thupha namkimte a vekpi in i ngah zawh nangin ah ama i deihna bangin ah thukham zui ciat ni, ama hong piak thukhunte zui ciat ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi. Topa in tu bangin kei hong cing pa hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pa hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa pen keimah tawh cing pa hi a, bangmah kitangsamna ka nei kei hi. Lonona munah keimah hong lumsak a, tuinop cinna munah kei hong paipih hi. Ka kha nuntakna tha hong dimkiksak a, ama min a dingin thuman lampi ah kei hong khah hi. Sihna lim guam sung nangawn ka nawk zongin siatna ka kihta kei hi. Topa in tu bangin kei hong cing pa hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pa hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Bang hang hiam cih leh kei tawh nong om khawm a, na teipi ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi. Ka galte ompih mah in ka mai-ah an hong lui hi. Ka lu sapthau nong nilh a, ka hai a dim let hi. Ka nuntak sung tawntungin hoihna le hehpihna in kei hong zui taktak ding a, Topa inn sungah ka teng tawntung ding hi. Topa inn sungah ka teng tawntung ding hi. Topa in tu bangin kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Tu-in ah kipumkhat nang thulu tawh thugenna Sia Lian tung pan ngai ni. Pasian hehpihna thupha ngah a, leitung mun tuamtuamah a om Zosuan tate khempeuh tungah Pasian hong itna, Pasian hoihna le Pasian hong hehpihna thuphate hangin Philippines gam Manila khuapi RVA Zomi Tedim kam tawh Pasian thu tangkona Zoom panin dam maw ci-in vai kong dawn masa hi. Tuni i kikup ding thu in ecumenism thu tawh kisai ahih mah bangin i bulphuh ding Topa kammal Lai Siangtho Paunak a lian 28, a neu 13 sim masa ni. A khelhna a im mipa a daupai lo ding a, a mawhna pulakin a kikhel mipa in hehpihna a ngah ding hi, cih Topa kammal thupitak i lungngaih dingin thupi ka sa hi. Leitungah a khualzin gupkhiatna lampi a zui laitak ze-etna tuamtuamten meipi bang hong bawmin hong tuamcip ahih man mawhna i bawl kha pahpah mawk hi. Tua mawhnate a siangtho theih nadingin Jesu Topan mawhsutna sakramentu a hong bawlsak ahi gige a, tua bang mawhna maisak theih nadingin hih thu nam nihte om loh a phamawh a kisam ngiat ahi hi. Khatna ah Jesu aana a nei mi, a nihna ah mawhnate sut a pulakna cih thu ahi hi. A khatna, Jesu aana ngah mi tawh kisai kikum masa ni. Topa Jesu in mi khempeuhte tungah aana a na pia hi mawk leh Lai Siangtho thuzuau gen a suak ding hi. Tua ahih manin note in kei nong teel kei uh a, ken note kong teel hi. Lungdamna Johan Lai Siangtho a lian 15, a neu 16 sungah a cih mah bangin ama nungzuipihte tung bek mah ah aana apin a piak mah bang nungzuipihte makaihna pawlpi ahi New Catholic pawlpi sung bek mah ah thuneih theihna pia-in a ap ahi hi. Lungdamna Mate Lai Siangtho a lian 16, a neu 18 pan 19na sung sim pak leng, Jesu in Peter tungah, vantung gam kong honna tawhtangte nang kong pia ding hi. Nang in leitungah na hen khempeuh vantung gamah kihen ding hi. Leitungah na phel khempeuh vantung gamah zong a kiphel ding hi, a na ci hi. Lungdamna Johan Lai Siangtho lian 20, a neu 21 pan 23na sim lai leng. Jesu in, khatvei nopna na ngah ta un. Pa in kei hong sawl bangin note kong sawl hi, a cih zawhteh amaute tungah mut a, Kha Siangtho na sang ta un. Note mawhna na maisak uh leh tua mi mawhna kimaisak ding a, na maisak kei uh leh amaute mawhna a mai kei ding hi, ci-in thu a pia hi. Hebru Lai Siangtho a lian 5, a neu 4 pan 5na sungah, siampi Pasian nasem dingte in amau ut thu tawh a kisehtawm mawkmawk hi loin, Aaron a sap mah bangin Pasian sap mite bek ahi hi, a na ci ngeuzen hi. Korin laikhak nihna a lian 10, a neu 8na sungah, Topa in kote hong piak aana ah a tampi ka kisak theih hangin zumna ka thuak kei ding uh hi, ci-in Misiangtho Paul in na gen ngeuzen hi. Korin laikhak nihna mah a lian 5, a neu 20na sungah, kote in Khristu tang ding sawltakte ka hi uh hi, hong ci behsuk giap lai hi. Hebru a lian 5, a neu 3na sungah, mite mawhna hangin biakpiakna a pia bek hi loin, ama mawhna mahmah hangin zong biakna a pia ahi hi. Misiangtho Paul in hih a gen tak ciangin Pasian siampi nasem om loh phamawh kisam mahmah ahih manin, Jesu aana ngah theih nadingin Catholic siampite tung bekah a omna thu kitel takin ah hong gen, hong pholak ahi cih tuni-in ah i kitheisak nuam hi. A nihna ah mawhnate suta pulakna thu holim leuleu ni. I ngaihsun masak dingin Roma Lai Siangtho lian 3, neu 10na sungah, midik khat beek om lo, Pasian a zong khat beek om lo, khat nangawn om lo hi, na ci ngeungau ta zen hi. Sanggam aw, hih Topa kammal sungah nang le kei i kihel le i puak ahi vangik mawhnate suahkhiat nadingin Topa in a deih na hi gige hi cih tuni-in kiphawksak nuam ing. Sawltakte Lai Siangtho a lian 19, a neu 18na sungah, thu um mi tampite hong pai uh a, amau mawhnate uh pulakin a gamtatna thu uh a gen hi. Ezra Lai Siangtho a lian 10, a neu 11na sungah, Topa tungah na mawhna uh pulak un, ci-in ah kamsang Ezra in ah na na gen hi. Salan Late Lai Siangtho lian 4, a neu 4na sungah zong David kumpipa in ah hih bangin na na gen hi. Lau-in ling unla mawhna na phel un, ci ngeuzen hi. Late Lai Siangtho mah lian 38, a neu 38na sungah, ka thuman lohna ka pulak a, ka mawhna hangin ka dah hi, ci ngeungau leuleu hi. Tua ahih manin sanggamte aw, guahtui siang a deihte in guah zuk laitakin a dawh kei leh a ngah zawh loh mah bangin, i mawh i khelhnate khempeuh i kisik kik zawh teh Pasian siampipa kiangah mawhsut a pulakna in thupi in manpha ahih manin, nang le kei a ding tua bang nasep in nunna ciktui a luanna mun cih ding thupi ka sa hi. Pasian hehpihna thuphate i san theih nadingin a hong khaktan mawhnate pan siangtho nang i lungsim tawngah kisikkikna neih ding thupi mahmah hi. Late Lai Siangtho lian 32, a neu 3 pan 5na sungah, ka mawhna ka pulak loh ciangin sun thapai ka tautauna hangin ka pumpi a thanem hi. Ka khelhnate Topa tungah ka pulak ding hi ka cih ciangin ka mawhna ni-in nong maisak hi, na ci zen hi. Zo vun tawi lia le tangte aw, tuni i thubulphuh Lai Siangtho mah bangin a khialhna a im mipa a daupai lo ding a, a mawhna pulakin a kikhel mipa in hehpihna a ngah ding hi, a cih mah bangin tu laitak i nuntak khuasak ziate hoihtakin ngaihsun pha kikin Pasian kiangah zuan kik ni. Luka lian 15, a neu 21 pan 24. Tapa taimangpa kisik kikin a hong ciah kik takteh, Pa aw, Pasian tung le nangma tungah ka khial zo hi. Na tapa cih ding zong ka kilawm kei hi, ci-in mawhna a sut teh pa in, puan silh hoih pen hong la unla silhsak un. A khutah zungbulh bulhsak un. Khedap thuahsak unla, bawngno limci pen go unla, lungdamna pawi bawl un. Bang hang hiam cih leh ka tapa a mangthang khinsa tu-in hong ciah kik hi, a a ci ngeuzen hi. Tua ahih man mawhna pulakna in bangzahin thupi-in hoih ahi hiam? Johan laikhak masa lian 1 neu 9na sungah i mawhnate pulakin thum lehang i mawhnate hong maisakin gitlohna khempeuh sawpsial nadingin amah in thuman thutak tawh a kidim hi, ci-in nungzuipi Johan in a tel luat thusim thu hih mun pan a hong pholakkhia ahi hi. Ei mimal kim zong Pasian in i mawhna hangin tapa taimangpa a ciahkik bang i ciahkik theih nadingin tuni-in kei le nang a hong sam tawntung hi cih kitelsak nuam hang. Tua ahih manin tuni i kikup ecumenism tawh kisai-in ah nuntakna thak sungah i bual theih nadingin, i nosuak theih nadingin, eite mawhna, eite khelhnate kisik a, pulak a mawhsutna a nei mite in nunna ciktui ama sung pan a luang ding ahi hi, cih tuni-in kiphawksak nuam hang. Tuni-a ka thugen hong ngaihsak khempeuhte tungah Kha Siangtho Pasian in a telsiam thei dingin hong phungvuh kimciat ta hen. Ka lungdam. Tungsian mang uh an bang nong it man nuam lua ing. Khim bang zing ka nunna, khuavak bang nong tangsak hi. Kumpi nam, siampi nam, minam siangtho nong suaksak hi. A lamdang nong hehpihna hangin na lungdamna kong ko hi. Tungsian mang uh an bang nong it man nuam lua ing. Leivui pan nong lamto, thupha gua nong zusak hi. Keu ko gam gua zu bang nong lo suaksak zel hi. A lamdang nong hehpihna hangin na lungdamna kong ko hi. Hun nop bang ka nunna hong palsak inla, Lebanon gam a singkungte bangin upna sung thuk hong khahsak hi. Tua hi leh olive kung bangin ka nun mel hoih ding a, Lebanon mual bangin ka Khristian nuntakna hong namtui ding hi. Topa aw, na kammal na si le sa sungah ci banga al upna itna hong neisak in. Ka ngahsa thuphate midangte hawmsawn a, a tawntung nong hehpihna hangin na lungdamna kong ko hi. Hun nop bangbang ka nunna hong palsak inla, Lebanon gam a singkungte bangin upna sung thuk hong khahsak hi. Tua hi leh olive kung bangin ka nun mel hoih ding a, Lebanon mual bangin ka Khristian Khristian nuntakna hong namtui ding hi. Hun nop bangbang ka nunna hong palsak inla, Lebanon gam a singkungte bangin upna sung thu hong khasak hi. Tua hi leh olive kung bangin ka nun mel hoih ding a, Lebanon mual bangin ka Khristian nuntakna hong namtui ding hi. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa in note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.